Элгээйи уон сыллаах сайдыыта. Элгээйигэ уон сыл иһигэр туох үлэлэр бардылар? Кэскиллээх проектар олоххо киирдилэр. Ыра буола сылдьыбыт баҕа санаалар туоллулар. Саҥа таас оскуола үлэҕэ киирэн оҕолорбут сырдык, сылаас, кэрэ көстүүлээх үөрэх хаалыннылар. Үтүө дьыала тосхолунан саҥа култуура киинэ тутулунна. Сбербаан почта дьиэтэ, Уйбаан Нуолур аатынан саҥа библиотека, саҥа баһаарынай дьиэ, бэтэринээрнэй сулууспа, саҥа ЖКХ гаражтаах хонтуората уонна саха балаҕана тутулуннулар. Суоллар өрөмүөннэрэ тиһигин быспакка бардылар. Стадион уонна оҕо былаһааккалара саҥардылыннылар. Угут күөл пааркатыгар саҥа тутуулар бардылар. Ол курдук хоччуоппалар, ураһалар онтон да атыттар. Нэһилиэк историятын үөрэтэр Туойдаах алаас өрөмүөнэ улуус дьаһалтатын көмөтүнэн ыытылынна. АЛРОСА компания көмөтүнэн уу ыраастыыр станция баар буолла. Бу станцияттан иһэр уу дьиэҕэ киирэ баар буоларын курдук үлэ барар. Билигин кулуупка, искусство оскуолатыгар, Чуораанчык уһуйааҥҥа уонна биирдиилээн дьоҥҥо хайысах киирэн турар. Нэһилиэк дьонугар туһаайыллар, һэлиэнньэ хайдыытыгар тускулланар тосхоллор кэскиллээхтик үлэлээтилэр. Толору хааччыллыылаах дьиэлэр, благоустроенные дома тосхол көмөтүнэн тыыл бэтэрээннэрэ, доруобуйаларынан хааччахтаах дьонноро, нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо, кырдьаҕастара, благоустройство киллэринэллэригэр олохтоох дьаһалта матырыйаалынан көмөлөстө. Бүөхунда бүөхун олбуор, тосхол үлэлээн, ол аата уларыйар олбуор аҥар матырыйаалын профлиһин дьаһалта атыылаһан биэрэн элбэх ыал олбуорун тупсарда. Куорат сыанатынан материаллар тосхолунан барыта тоҕуһуонча ыал туһанан, араас тутуу материала куорат сыанатынан кэлэн, ыаллар дьиэлэрин сарайын, олбуордарын уонна эпсэйдэрин саҥартылар. Дьиэлэри көтүрүү тосхолунан сүүрбэччэ эргэ, быраҕыллан турбут дьиэлэр көтүрүллэн нэһилиэк биллэ тубуста. Ол иһигэр эргэ балыыһа, МТС, интернет, эргэ ветеринария, бытовой киин уонна биирдиилээн иччитэх турбут дьиэлэр. Ман таһынан мин сырдык ыраас Элгээйим диэн тосхол ылыллан араас үлэлэр бардылар. 10 километр уулусса сырдатыыта оҥоһулунна. Нэһилиэк иһигэр суол бэлиэлэрэ туруорулуннулар. Ынах сааҕын харайар сир, дьуоҕалаах төрөнө кылабыыһалар күрүөлэннилэр. Нэһилиэккэ киирэр саҥа аншлагтар турдулар. Нэһилиэк ыраас буоларын ситиһэргэ, оҕону үлэҕэ угуйууга туһааннаан устудьуоннар сайыҥҥы өттүгэр дьарыктаах буолалларын курдук сыл аайы волонтердар уонна тутуу этэрээттэрэ тэриллэн үлэлээтилэр. ППМИ нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр бырайыак көмөтүнэн сайыҥҥы уу ситимэ киирэн, нэһилиэнньэ оҕуруот аһын кыайа-хото олордор буолла. Ыал аайы куйаастан быыһанар бассейннар баар буоллулар. Киин уонна уотунан ититиигэ нэһилиэнньэ 74 бырыһыана киирдэ. Ол курдук уотунан ититиигэ 179 ыал, киин ититиигэ 61 ыал. 2021 сылга тыа сирин биир кэлимник сайыннара тосхолунан оҕо былаһаакката саҥардылынна. Быйыл тыһыынча тэлгэһэ федеральнай тосхолго киирсэн, кыайан 12 миллион солкуой көрүллэн, кулууп тиэргэнин аттыгар Бүлүү эбэ кытылынан дьоҕус паарка тутуута саҕаланан бу күһүн арыллыаҕа. Үйэтитии тосхолун чэрчитинэн Борис Николаевич Андреев сүүс сылыгар боруонса өйдөбүнньүк уонна искибиэр тутулунна. Уйбаан Нуолур тоҕуон сылыгар кини аатын сүгэр библиотека аттыгар бүүс турда. Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторун искибиэрэ тутулунна. Нэһилиэнньэ күүһүнэн, көҕүлээһининэн пааматынньыктар өрөмүөннэрэ сыл ахсын бараллар. Саҥа искибиэрдэр оҥоһуллаллар, ол курдук ферма үлэһиттэригэр аналлаах дьуоҕалаах, Сельпо үлэһиттэрин искибиэрэ уонна Элгээйи интернетин үйэтитэр сыаллаах искибиэр нэһилиэк үбүлүөйүгэр улахан бэлэх буолбуттара. Маны кэккэ Элгээйи оскуолатын араас сылларга бүтэрбиттэр дойдуларыгар тапталларыгар билинэн Сүрэх уонна Сайда тур Элгээйим диэн арт-эбийиэктэри тутан үөрдүбүттэрэ. Элгээйи оһуор култууратын киинэ президентскэй ситимҥэ киирэн 3 мөлүйүөн сууммаҕа материально-техническэй баазата саҥардыллыбыта, саҥа аппаратура, көрөөччү кириэһилэлэрэ, уот-күөс оборудованиета ылыллыбыта. 2021 сылга култуура кииннэрин материальнай баазатын бөҕөргөтүү тосхолунан балтараа миллион солкуой субсидия ылан светодиодный экран турда. Элгээйи телевидениетын саҥардыллан Ютубка ханаал аһыллан араас тэрээһиннэри, үлэни-хамнаһы, сайдыыны билэ-көрө олоробут. Ыраах олоро биир дойдулаахтарбыт көтүппэккэ көрөллөр. Үөрэҕириигэ оскуола иһинэн оҕону сайыннарар «Точка роста» кылаастар арылыннылар. Үөрэх тэрилтэлэрин киин ититиитин экономиятын суотугар 2019 сылтан Якутская энергосервисная компания тэрилтэ көмөтүнэн араас үлэ барда. Ол курдук, уһуйааннары сылыттыы, түннүктэри оҥоруу, благоустройствоны киллэрии, оскуолаҕа футбольнай буола оҥоруу, онтон да атын үлэлэр бардылар. Балыыһаҕа стационарнай флюороппарат ананна, билигин лицензирование үлэтэ бара турар. Тыа хаһаайыстыбатыгар сүүс төбөҕө нэһилиэк бүддьүөтүттэн хотон тутулунна, мелиорация үлэлэрэ бардылар. Хас да сыллаах үлэ кэннэ Угут күөл уута түһэриллэн элбэх оттуур хотуһа таҕыста. Саҥа саҕалыыр фермердэри уонна дьиэ кэргэнинэн хаһаайыстыбалар өйөөһүн федеральнай граннара хитиспиттэрэ 2014 сыллаахха Дария Петрова, 2016 сылга Маргарита Сидорова, Афанасий Михайлов, Василий Львов, 2017 сылга Семен Попов, 2021 сылга Дария Иванова. 2015 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын күрэһигэр кыттан 1 миллион сууммалаах субсидия ылан нэһилиэнньэҕэ 15 сүөһү үйэлээх ынах тосхолунан бэрилиннэ. 2016 сыллаахха бэйэ дьарыктаах буолуу тосхолунан күрэскэ кыайан 1 миллион суума көрүллэн, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕалаах кыаммат ыалларга көмө оҥоһулунна. Ол иһигэр теплица ылыыта, инкубатор, сүөһү ылыыта, хотон тутуута онтон да атын. Оттуур ходуһалары сааһылааһын үлэтэ барда, саамай улахан Угут күөл ходуһатыгар 20 километр усталаах күрүө оҥоһулунна. Хаһыс да сылын нэһилиэк иһинэн коровники, ол эбэтэр хотон, тосхол үлэлээтэ. Хотон хаҥардааччыларга уонна тутааччыларга көмө көрүлүннэ. Ол чэрчитинэн 2020 сылга 6 хотон, 2021 сылга 5 хотон, 2022 сылга 6 хотон тутулунна уонна саҥардылынна. Бу сылларга техника саҥардыытын үлэтэ күүскэ барда. Ол курдук КАМАЗ базатыгар водовоз, АСМ массыыналар, былырыын Газон Некс базатыгар ыраас ууну таһар водовоз, оскуолаҕа саҥа автобус, айылҕа түмэлигэр саҥа массыына, саҥа МТЗ трактор, КАИС массыына, балыыһаҕа саҥа санитарнай массыына, баһаарынай чааска баһаарынай массыына. Ман таһынан уот линиятын саҥардыы үлэтэ барар. Нэһилиэккэ бэрээдэги кэһии норуот дружинатын социальнай рейдэр көмөлөрүнэн аҕыйаата. Нэһилиэк иһигэр видеокамералар турдулар. Норуот дружинатын ынкуотунан араас граннары кыайан элбэх үлэ барда. Элгээйи араас хайысханан олус элбэх күрэстэргэ уонна граннарга бастыҥ ааты ылан кэллэ. Холобур, аҥардас республикатааҕы күрэстэргэ бастыҥ тыа бырааһа Константин Винокуров, Далбар Хотун Людмила Павлова, бастыҥ лидер дьахтар Татьяна Куприянова. Он таһынан Сунтаар улууһун бастыҥ дьиэ кэргэннэрэ Никифоровтар уонна Поротовтар буоллулар. Дьон дьарыктаах буоларыгар социальнай контракт уонна дьарыктаах буолуу киинин анал тосхоллоругар үлэлэһэн, элбэх дьон субсидияны туһанна. Нэһилиэк иһигэр ыытыллар үлэлэргэ, тутууларга бэйэбит дьоммутун үлэлэтэн хамнас аахсыбыттара үөрүүлээх. Билигин маннык үлэлэр бараллар. Саҥа таас детсад бырайыага оҥоһуллан экспертизатын ааһан, Кырысыты федеральнай программа бастакы түһүмэҕин ааста. Саҥа таас балыыһа тутуутун бырайыага оҥоһулла сылдьар. Тутуутун харчыта республикатааҕы инвест программа киирэ сылдьар. Эһиил тутуута хаҕылыныахтаах. Саҥа спортивнай комплекс тутуутун бырайыага оҥоһуллан, экспертизаны ааста. Кэлэр сылларга программаҕа киириэҕэ. Төгүрүк сыл киин иһэр уу ситимин бырайыага оҥоһуллар. Саҥа таас музей бырайыактар үлэтигэр билигин харчы көрүллэн бырайыактааһын үлэтэ саҕаланар. Музыкальнай оскуола капитальнай өрөмүөнэ ыытылларыгар бырайыактыыр үлэлэр бардылар. Федеральнай суолтан Элгээйигэ киирэр суол өрөмүөнүгэр бырайыактыыр суоттуур документацията оҥоһулунна. Кэлэр сылларга асфальт суол оҥоруута барыаҕа. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар 36 квартира киирдэ. 2023-24 сылларга саҥа таас уопсай дьиэ тутуута барыаҕа. Дьэ бу курдук, кэскиллээх үлэлэр Гаврил Яковлев баһылыктыыр кэмигэр ыытыллан, Элгээйи саргылаах сарсыҥҥытын түстүүллэр.